Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke asizuya kude, sinephathele apha ke amagqabantshintshi ke okanye highlights zomdlalo ophakathi kweKaizer Chiefs kunye neqela ke leZamalek. Kaizer Chiefs neZamalek ke zezadlala ke idraw ka-1-1 pha ephulukwane ke baphulaphuli ke. iKaizer Chiefs ke idlala umdlalo wesibini ke lapha kuma-group stages ke we-CAF Confederation Cup. Nakhumbula ke into yokubana ke amakhosi ke athi adlala phaa kuveke phele bethwa phaa liqela le-Al Masry lapha e-Egypt, liyibethe lapha e-Egypt phaa ngo-2-1. Neqela ke leZamalek umdlalo lokuqala ke la uphumelela ngo-1-0 njengoba lisiza apha eMzantsi Afrika lizodlala umdlalo wesibini kuma-group stages. Ku-group D batheka abafana abadala bohlulelana ke ngepoint macala labadrowe ngo-1-1. Kaizer Chiefs sifumeneke inqaku ke baphulaphula imizuzu yokugqibela apho ke wafika khona ke kwakhona umfana ke kaSolomons walivalela emnatheni ke yabe ke Kaizer Chiefs ke lapho ke iyadrowa. Iqela ke leZamalek lekora ke lona ke semizuzu emithathu umdlalo uqalile. Ndibona ke iKaizer Chiefs bisalele pha, i-centre back zabo besalele, kodwa ke sibuyela into yokubana amakhosi athi akwazi ukulwa ke abe kafikelele kubeni iKaizer Chiefs ifumane ke 1 point. La 1 point ke usengumkhomba ndlela uKaizer Chiefs yokubana ke isengalwa ke qualify ke pha ku-knockout kula 16 ke ngoba ayibethwanga. Into ebalulekileyo iKaizer Chiefs ke kukufumana le point eyifumeneyo ke inokubana ke iluze. Masingene ke banzi ke baphulaphula apha emdlalweni ke enye into ke fesi siyiqwalasele kakuhle kulo mdlalo ke wanamhlanje yindlela iKaizer Chiefs ekhule ngakhona ibhola labo. Abafana abadala noko ibhola labo liyakhula mihla nezolo, ibhola labo liyakhula mihla nezolo. Ngincoma pha indlela adlale ngayo uSibongiseni Mthethwa rhoqo ke Ox. Abantu abaninzi ke abafana noJunior Khanyani bazi ke into yobana bafuna uSibongiseni Mthethwa adlale kanjani ngoluphi na uhlobo, ngoba uSibongiseni Mthethwa ndlela adlala ngalamhlanje belingene deep kakhulu emva ngoba ebedlala nobani noLebogang Mabuye. Laa nto kudala ke siyicela simake badityaniswa sibone ukubana ke akho nto ingaphuma na, iphumile ke namhlanje ukubana ke uLebogang Mabuye uyafitha ncakasana xa edityaniswe phaa noSibongiseni Mthethwa. Intle laa nto siyibone namhlanje baphulaphuli ke kaSibongiseni Mthethwa kunye ke noLebogang Mabuye ba azithelelane emanzi. uLebogang Mabuye alifaka unyawo, umfana omdala uyamakha kaluvila, umfana omdala inye qha into agudi ngayo apha ukwegqitha uMthethwa zeza passes zakhe umfana omdala nokuatheka, kodwa ekumakheni ekuqhawuleni ibhola yonke laa nto basebenza ngokufanayo. Nantso ke into ebesiyifuna nangoku uSibongiseni Mthethwa xa unombuza angakuxelela athi akadinwanga kakhulu namhlanje ngoba usebenze nenye indoda ibimsebenzela phaa ngaphakathi, kangayekelelwe kakhulu. Laa nto ke iqhele ukwenzeka umthwalo bawubeke kuye njalo emagxeni uMthethwa. Ufanise umntana abantu uzadenze ke ii-mistakes ngoba umthwalo ubekwe kakhulu kumagxa wakhe. Namhlanje umthwalo noko kaSibongiseni Mthethwa ubuthande ukuphungulwa phaa nguLebogang Mabuye. Sidlule ke lapho ke baphulaphuli saphinda sibuze umbuzo ke wokugqibela kwabakhowutsha beKaizer Chiefs. Yintoni na eyenza bangamdlalisi uDa Silva njenge-striker seKaizer Chiefs esikwaziyo ukora amanqaku? Yintoni enyenza into yokubana baqalise uIgadora qho phaa ngaphambili? Mhlawumbi baphulaphuli le nto le mhlawumbi ninayo impendulo. Asinampendulo thina ngoba sisafuna ukuyibuza ukuba yintoni na eyenza uqale uIgadora rhoqo kodwa sikhona istriker esikwazi ufaka amanqaku Kaizer Chiefs esifana ke noDa Silva esingaqaliswa kwamdlalo. Asiyazi ke baphulaphuli ke impendulo okanye asisazi ke isizathu esenza into yokubana ke aba baqeqeshi baqhubeleke besenza ke ezo mpazamo. Kodwa ke baphulaphuli libalulekileyo ke masike siqwalasele amagqabantshintshi la womdlalo into yokubana ke kwenzeke ntoni napha ngaphakathi. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.